Loatili ia e whalo mai a upu, ia wahi mai o talinga le mea te whai atu ai. My son, pay attention to what I say, put your ears to my words. Awana I te say your mea o mata, ia tau si ai te tono o loto. Do not let them out of your sight, keep them in your heart. Awa ia mea o leo le ia o maua, ma le mea e malo lo ai o la tūtino. For they are life to those who find them and health to one's whole body. Ia sili o mea leo ina, o loto I leo ina, o mea uma, o waia tupu mai ai leo mio. Above all else, guard your heart and everything you do flows from it. Tu ese ia te oe, na ngutu pa pio pio, ma la ngutu pa tu ese. Ia mama ia te oe. Keep your mouth free from corrupt talk far from your lips. Ia vai sa o mata yo luma, go na mata, ia asa mutomia yo luma. Let your eyes be straight forward, set your gaze ready forward. Ia makapa ia lo o Fatima ia ia o walo. Give careful thought to the path of we and be steadfast in all your ways. Ia Ole ia fele tu tamasau, ole tu tamakale, ia leto vai lelema. Do not turn to the right or the left, keep your foot away from evil. Saya uluma sembama, o te leni mua iwa aya. Halai o na ua ane. E hui wana o sintaimi, sutali ala tutalo. Mole mole o malam yo Nisita mi etera e amama Nisita mi e sole basa Nisita mi etera wile toafa Ia ola lo amama Hermano si lo alofa Pero mai le ama
Nisita